Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Selawat dan salam mari sama-sama kita sampaikan kepada Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandum pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, meunan cit seulaweuet saleuem saban sari geutanyoe peuék keu sidroe junjungan alam, Nabi rayeuk geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem hormat, saleuem takzim keu bandum rakan-rakan ka treb hana meurumpok melalui live streaming akun Facebook Imran Pasé. Selamat berjumpa kembali bersama saya Imran Pasé di sini melalui akun Facebook resmi Imran Pasé. Jadi, nibak kesempatan seupôt uroe nyoe, lôn tuan lôn neuk meuhaba sikrek dua ngon rakan-rakan ataupun silaturahmi. Selamat tasambot uroe lahé Nabi, uroe lahé junjungan alam. Jadi, hari ini adalah Maulidur Rasul, Maulid Nabi, hari lahirnya Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lat batat kayée batée bandum asoe bumoe nyoe beubahgia nibak uroe lahé Nabi tanpa terkecuali. Kecuali hanya satu, hanya satu makhluk ataupun hanya satu kelompok, hanya satu kaum yang tidak senang dan tidak setuju, tidak berbahagia di saat hari lahir Nabi, yaitu kelompok iblis. Kelompok iblis, kaum-kaum iblis nyang hana galak keu uroe lahé Nabi. Laén nibak nyan bandum berbahagia tanpa terkecuali. Nyang kafé pih ikut berbahagia, Nasrani pih ikut berbahagia. Salah saboh jih nakeuh, salah sidroe jih nakeuh Abu Lahab. Abu Lahab kon ureuëng Islam dan hana pernah mengucap dua kalimah syahadat. Tapi nibak uroe lahé Nabi, Abu Lahab ikut berbahagia. Dengan ikut berbahagia sampai geuteurimong imbalan lé Abu Lahab. Nibak siksaan nuraka, Abu Lahab na pernah pre siat. Pajan pre? Uroe lahé Nabi, karena ikut berbahagia. Abu Lahab pih nibak uroe nyan, ureuëng jak ba haba yang membawa kabar sudah lahirnya Nabi Muhammad pada Abu Lahab, salah sidroe lamiet ataupun bernama Suwaibah ataupun lamiet ataupun budak, ya. Abu Lahab saking gembira dan senang hatinya dengan seketika memerdekakan budak tersebut karena keponakannya sudah lahir. Jadi rakan-rakan di sinoe tanpa terkecuali bandum bahagia. Cicém lam rimba, binatang, lat batat kayée batée, mandum berbahagia. Bak keureumaa nyang maté, udeb jimuboh lom. Nyan ban rayeuk uroe lahé Nabi. Pulom geutanyoe umat Nabi Muhammad, sampai ngon uroe nyoe, mantong tanyoe meuseutia, gohlom takhianat, gohlom tabeuh peue nyang ka lheueh geupeurunoe lé ureuëng chik teuh, ataupun lé gurée-gurée teuh, tanyoe teutap tameudong nibak geunaréh nyang kong. Nakeuh nibak Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, adak pih na uroe nyoe manusia nyang berani dengan terang-terangan jak peugeusé uroe lahé Nabi. Awai uroe nyan ka lheueh peugeusé sigoe, 1 Muharram. Peugeusé uroe pre jih ataupun digeserkan hari libur. Uroe nyoe ka beurani lom jipeugeusé pre uroe lahé Nabi nyang seuharôh jih ka lheueh ditentukan miseue uroe Senin, uroe Senin. Karena meunyoe geutanyoe hana hati-hati, meunyoe geutanyoe hana tasikapi ataupun hana soe sikapi, treb bak treb kon uroe lahé Nabi peugeusé, ha? Mungkin uroe-uroe raya ataupun uroe-uroe hari-hari besar Islam lainnya akan digeser secara bertahap, secara pelan-pelan. Jika tidak ada yang menanggapi, tidak ada yang merespon. Hari ini saya berbicara atas nama rakyat Aceh. Ya. DPRA, ya, mewakili rakyat Aceh yang duduk di kursi DPRA, Dewan Perwakilan Rakyat Aceh di Banda Aceh, ya, punya hak untuk mempertanyakan ataupun untuk merespon setiap kebijakan-kebijakan seorang menteri, terkhusus untuk Aceh. Apakah Menteri Agama yang menggeserkan tanggal hari libur hari lahirnya Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, meunyoe ureuëng tuha tanyoe peugah, uroe nyoe nakeuh, thon nyoe nakeuh thon gajah, ya, tahun gajah. Kenapa dikatakan tahun gajah? Karena para tentara kafir musyrikin laknatillah, tentara Abrahah, pada tahun ini ingin menghancurkan Ka'bah. Jadi dengan kuasa Allah, dengan seketika, tentara-tentara Abrahah yang ingin menghancurkan Ka'bah dihancurkan oleh burung-burung ababil. Burung-burung yang membawa butiran-butiran batu, batu kecil, batu kerikil dari neraka. Jadi, batée nyang icok dari neraka nyan, saboh cicém iba lhée neuk aneuk batée. Jikab bak babah, bak gaki, jadi ipe jak tiek ateueh gajah-gajah tentara Abrahah nyang keuneuk peuhanco Ka'bah. Jadi, nyan ban uroe lahé Nabi. Pakon hanjeuet peuhanco Ka'bah? Pakon harus geupeutreun cicém ababil jak cok batée dalam neraka untuk peuhanco tentara Abrahah nyang menghancurkan Ka'bah? Karena uroe Senin lahé Nabi. Jadi, Allah mantong geupeumulia, malaikat-malaikat mandum geupeurayeuk mandum uroe lahé Nabi. Pulom lam geutanyoe manusia nyang manusia biasa, nyang ka meulapéh-lapéh, meureutôh-reutôh keuturonan ka, barô troh bak geutanyoe. Tapi berani tacok resiko, berani menggeserkan hari liburnya hari besar umat Islam ataupun hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Tidak ada kekuatan yang lebih hebat untuk menghancurkan tentara Abrahah. Hanya kekuatan Allah. Itu makanya disebut dengan tahun gajah. Jadi, rakan-rakan lôn, sahabat Imran Pasé di seluruh Aceh, para pengunjung Facebook resmi lôn tuan, Facebook Imran Pasé, sengaja lôn peugét live streaming nibak seupôt uroe nyoe untuk yang pertama, lôn peuingat ureuëng droeneuh dan lôn sendiri, yang bahwa awaknyan ka berani dipeugeusé uroe-uroe rayeuk umat Islam, hari-hari besar Islam. Awaknyan, para menteri nyan. Uroe nyoe nyang berhak bersuara, nyang jeuet musoh uroe nyoe soe? DPR meunyoe bak tanyoe di Aceh. Ketua DPR harus bersuara. Jadi kalau gubernur mungkin ya, perpanjangan tangan pemerintah Jakarta di Aceh ataupun perpanjangan tangan pemerintah pusat di Aceh. Meunyoe DPR, bukan perpanjangan tangan pemerintah pusat di Aceh. DPR hanya keuh seunambong lidah daripada rakyat Aceh. Mewakili rakyat Aceh, orang-orang pilihan, ureuëng-ureuëng carông, ureuëng-ureuëng hebat, geupiléh lé rakyat Aceh, geupeuduek dalam gedong nyan. Troh keunan, bék teungeut, hanjeuet laloe. Dalam sekecil apapun persoalan harus geusikapi. Pulom uroe nyoe persoalan agama. Nyoe bahaya, nyoe hana neusikapi. Uroe nyan ka lheueh dipeugadôh, ka lheueh dipeugeusé 1 Muharram. Nyang seharus jih uroe pulen dipeugeusé keu uroe pulen, siuroe-siuroe dipeugeusé. Uroe nyoe ka beurani peugeusé lom. Nyang seharus jih libur Maulid uroe nyoe, uroe Senin. Dipeugeusé jeuet keu singoh lusa. Maka jih ureuëng droeneuh nyang duek bak kantor DPRA, yang terkhusus kepada Ketua DPR Aceh harus mensikapi. Karena Aceh adalah bahagian dari negara Republik Indonesia, tapi Aceh adalah lex specialis ataupun daerah khusus, punya undang-undang khusus. Jangan disamakan dengan daerah lain di Indonesia. Aceh boleh dalam bingkai NKRI. Aceh punya undang-undang sendiri yang lahir pada tahun 2006, Undang-Undang Nomor 11 tentang Pemerintahan Aceh. Jadi segala hal yang menyangkut dengan pemerintah Aceh di Aceh bersifat khusus. Hanjeuet jak peto lé peunan menteri nyang hana kutusoe nan nyan, lé menteri agama. Tidak boleh disamakan. Ini bukan adat. Ya. Hari lahir Nabi Muhammad bukan adat. Ya. Nyoe kon adat nyoe, tapi nyoe wajéb bagi ureuëng Islam. Beda ngon uroe mak meugang, beda ngon uroe-uroe khanduri blang, nyan adat istiadat nyang ka meulekat, tidak bertentangan dengan hukum syarak, geupeurkuat oleh Sultan Iskandar Muda, nyan adat, hana masalah. Tapi nyoe Maulid nyoe kon adat. Nah, jadi, rakan-rakan lôn, sengaja lôn peugét live streaming uroe nyoe supaya mungkin ureuëng droen kadang sibuk ataupun tuwoe ataupun le laloe dengan urusan-urusan laén. Tapi urusan nyoe, urusan geutanyoe bersama, hana menyangkut dengan partai manapun. Ha, jadi, dipertanyakan apakah melalui tulisan, melalui lisan, ya, apakah secara langsung kalau bisa ditelepon. Coba telepon Menteri Agama. Peue urusan jak peugeusé uroe lahé Nabi? Pat teurimong peurintah? Jadi, ketika satu hari kita geserkan, berarti menggeser sejarah, rusak sejarah, reuloh sejarah. Jadi, sejarah ini, sejarah perjuangan Islam, tidak boleh dikotak-katik, tidak boleh digeser. Makanya, kalau sudah disebut 12 Rabiul Awal, tahun gajah, uroe lahé Nabi nyan jeuet peugeusé lé. Jadi, beurani peugeusé. Seubeutôi jih, lôn ka trép hana aktif bak Facebook. Karena yang pertama, lôn na kesibukan-kesibukan pribadi, lôn jak u blang, lôn jak u glé. Dan nyoe thôn nyoe kon lé, peue kheun, gohlom itamong dalam thôn politik. Dan insya Allah ke depan akan lôn gunakan metode yang baru ataupun cara-cara strategi yang baru untuk berpolitik. Lebih ke silaturahmi dan tabangun relasi yang lebih luas. Jadi, hana peue kheun? Hana berpolitik lagi awai. Pulang meureunoe politik partai. Politik partai sifat jih beda dengan politik GAM. Kalau GAM jelas, ya, Gerakan Aceh Merdeka. Merdeka atau mati syahid, itu politik GAM. Nyoe politik partai, tidak ada kawan yang abadi, tidak ada kawan yang sejati, dan tidak ada musuh yang abadi. Ureueng nyang mungkin iteunak Mualem, ureueng nyang mungkin icaci maki Mualem, ureueng nyang mungkin jikheun PKI keu Mualem, singoh payah jak meugot. Nyang geukheun politik partai. Dan ka lheueh taeu keujadian, hana masalah. Tanyoe legowo, terbuka, tanyoe hana masalah. Jadi nyoe menyangkut dengan persoalan agama. Jadi menyangkut dengan persoalan agama, hana tapeutamong politik keunan. Siapa pun yang merasa umat Islam beuna tersinggung, beuna teupèh até neuh, até peugeusé uroe-uroe rayeuk umat Islam, uroe-uroe rayeuk Islam. Jadi bèk na iteupeue uroe nyoe iklaim keu geutanyoe peue kheun Islam peue garis keras. Islam peue ipeugah nyan. Jadi hana seubeutôi jih. Islam nyoe saban mandum, rahmatan lil alamin. Begitu juga hari lahirnya Baginda Rasulullah, rahmatan lil alamin. Jangankan geutanyoe, budak mantong merdeka. Jangankan budak, seorang manusia, tumbuh-tumbuhan nyang ka layèe, nyang ka itam bisa hijau kembali, mekar kembali. Pohon-pohon kurma nyang ka tumbang bak tanoh, nyang hana lé muboh meuthon-thon, hari lahir Nabi tumbuh kembali, berbuah kembali. Itulah rahmatnya hari lahir Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, wahai umat Islam di seluruh Nusantara, di seluruh Indonesia, jangan biarkan hari-hari besar Islam digeserkan oleh siapa pun. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Ya, jadi, hana persoalan politik. Persoalan politik kita tinggalkan sejenak. Ini kita berbicara persoalan yang melecehkan hari-hari besar Islam. Ini termasuk pelecehan. Maka ureueng droeneuh selaku mewakili rakyat Aceh, ureueng-ureueng nyang ka geupiléh, ureueng-ureueng carông nyang ka geupeuduek dalam geudong nyan, neurespon, neukeucam, hana neukeucam, neutelepon menteri nyan. Peue urusan jak peugeusé uroe lahé Nabi? Ha, jadi, taneuk peugah, ha, kiban rayeuk Rasulullah, kiban keumuliaan Rasulullah. Mungkin, meunyoe na salah dalam kalimat nyang lôn paparkan, karena nyoe berkaitan dengan agama, lôn kon alumni pesantren, lôn kon alumni universitas, lôn hanya seorang, sidroe ureueng biasa, ureueng Islam, ureueng Aceh, tapi nyoe teuingat lôn, watèe lôn kalon bak media. Lôn kalon ureueng-ureueng laén, bahkan ketua MPU lôn kalon hana geumeusu. Meunyoe na toh lôn u koran, tuwoe lôn, kadang-kadang hana lôn kalon. Ha, toh koran nyang geumeusu untuk geutegur menteri nyan, bèk jak peugeusé-peugeusé uroe lahé Nabi. Meunyoe gohlom geumeusu, silakan neumeusu. Supaya jiteupeue lé menteri nyan geutanyoe beungéh tanyoe peugöt hal-hal yang menyangkut dengan agama. Karena sigohlom neupeugöt Nabi Adam, sigohlom neupeugöt Siti Hawa, Nur Muhammad leubeh awai neucipta lé Allah. Meunyoe hana Nur Muhammad, hana Adam. Meunyoe hana Nur Muhammad, hana donya lat batat kayèe batèe nyoe, hana geutanyoe. Maka, lheueh ciptakan Nur Muhammad, baru ciptakan Adam dan Hawa. Kiban rayeuk, kiban rayeuk. Kiban luar biasa Nabi geutanyoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi rakan-rakan, lôn rasa ka sép keunoe selaku lôn peuingat sagai, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Jadi, lôn hana lé, hana that aktif bak Facebook yang menyangkut dengan hai-hai menimbulkan pertikaian-pertikaian, perpecahan-perpecahan. Pulom meunyék-nyék bak Facebook, sindir-menyindir, kheun keumeukheun, nyan ka lôn istirahat lé siat. Pulom geutanyoe nyoe kon lé thon politik. Bék di geutanyoe, watée gob meudamé, geutanyoe tapakat muprang. Watée gob teungoh muprang, geutanyoe tabeurangkat taplueng. Ha, lheueh, watée ka damé, tapakat muprang. Jadi bék lagée nyan. Ha, seumoga ukeue beuna peurubahan. Lôn teuingat lôn bak saboh masa, bak saboh uroe, nibak thon 2004 lheueh damé. Nyoe lôn ceurita bacut rakan-rakan untuk neuimbangi bahasa-bahasa lôn, mungkin sipeue-peue keujadian na kheueh peungalaman. Peungalaman adalah guru paling berharga bagi sapa pun, termasuk bagi lôn. Nyan peungalaman. Jadi maka berhati-hati pulo menyangkut dengan persoalan agama. Jadi, karena terlalu percaya, bak saboh uroe, nibak thon 2004, thon 2005, lôn lakée meu'ah, Januari 2005 ataupun, ya, Januari. Sekitar 7 atau 6 buleuen teuk menjelang ditandatangani perdamaian MoU Helsinki antara pemerintah Republik Indonesia. Nyang lôn alami keudroe lôn, lôn mantong udeb mantong uroe, lôn alami. Jadi, Panglima tertinggi GAM nibak uroe nyan, Haji Muzakir Manaf, geupeurintahkan kepada Teungku M Jafar Daud ataupun Teungku M Jafar, Teungku Jafar M Daud ataupun Bang Mak Fan nyang leubeh ureuëng droeneuh turi, selaku penanggung jawab Panglima Sagoe, Sagoe Teungku di Babah Krueng, dan penanggung jawab bandum pasukan nyang na di Sagoe Babah Krueng. Karena komandan kompi ka syahid, ka jitimbak lé musoh. Nyoe menjelang perdamaian. Jadi, bandum-bandum teuntra geucok aleh lé Bang Mak Fan siat. Panglima Muda Daerah Sa, wilayah Samudra Pasai masa nyan, Bang Subi, Bang Subi pih ka syahid. Bang Subi ureuëng Lhoksukon, jitimbak dalam, bak Lipah di daerah Palu Gading, geucok aleh lé Bang Israudin. Bang Israudin, wakil Panglima Muda masa nyan, dudoe gobnyan harôh tanggong jaweueb Panglima Muda. Menjelang perdamaian, nyoe lôn cerita, kisah nyata, neutanyong bak rakan-rakan hana patéh. Jadi, geupeurintah lé Mualem, geuyue wawancara ngon wartawan, mewakili gobnyan, geupeurintah bak Bang Mak Fan, supaya geutanyoe nyang di nanggroe nyoe siap tateurimong peurintah dari pimpinan nyang na di luwa nanggroe, yaitu pimpinan tertinggi, pimpinan GAM, Teungku Malik Mahmud, Bang Bakhtiar Abdullah, Doktor Jenny Abdullah, dan petinggi-petinggi nyang di luwa. Hana tabantah bacut pih. Nyang penting perdamaian beusesuai, perdamaian beuna syarat, perdamaian beuna yum geutanyoe, perdamaian bék gadôh maruah geutanyoe, perdamaian bék kheun aneuk cucoe tapeubloe nanggroe singoh. Meunan peurintah. Jadi keu ka menjelang geuwawancara lé Bang Mak Fan, teumasok lôn salah sidroe, atô pasukan peubaréh untuk dikeue kamera. Lôn peugah ilôn, lôn kheun sikrek. Nyoe rakan bék rayeuk-rayeuk that musoh. Karena kalau lôn tanyong dari awai, musoh ngon geutanyoe na jiôh. Ipeugah lé awak ka trép lam kem, musoh ngon geutanyoe sekitar 500 meter. Oh, hanjeuet tawawancara 500 meter, deuh deungoe. Geusé ateueh cot lom. Lôn peubaréh pasukan lôn nyang teuga-teuga bacut, nyang hana that meuri. Sabab ka brat. Arti ka brat, ka meuthon-thon lam uteuen ureuëng nyoe. Jadi lôn barô ban lôn ék. Ha, ban lôn ék nyang sajan pasukan nyan. Jadi lôn peubaréh barô siap kamera. Ha, ka lheueh meujok tag bak Bang Mak Fan, wawancara teuk. Jadi, habéh wawancara, singkat cerita, keunan geucok dokumentasi untuk geukirém u luwa nanggroe. Bagaimana sikap GAM nyang di Aceh untuk menyambut perdamaian. Jadi, lôn peugah lom haba sot bunoe. Watée lôn peugah bunoe, nyoe geutanyoe hana man nyoe posisi. Nyoe geutanyoe kon ateueh rueng cot, nyoe di barôh cot. Ha, jadi, meunyoe troh musoh ateueh cot, nyoe lagée gulé nibak batée, lagée deuh cicak geutanyoe. Hana peue-peue, hana masalah. Nyoe hai timbak lé tanyoe ka aman. Nyoe awaknyan ka iwoe, hai timbak lé awak tanyoe. Nyoe kon menjelang teken teuk. Padahai menjelang teken, tinggal beberapa bulan lagi tanda tangan MoU Helsinki. Ya? Besok pagi, singoh uroe, sekitar jam 11, kami ditembak dari tiga penjuru. Ditembak. Lôn nyang na leumah lôn kalon, apui sagai hu lam uteuen bebe noe. Bebe boh manok apui. Di musoh, trang treng, trang treng ateueh ulée. Jadi, alhamdulillah, selamat walaupun na nyang tertembak. Selamat mandum. Na tertembak sidroe bak takue, antang ureuëng mantong udeb, lôn kon tertembak, lôn meurampot ngon kayée ataupun bak kayée nyang meuduro mungkin, ha. Na terserempet bacut nyoe teubiet darah mandum bak muka lôn. Ha, jadi, poh 11 uroe kamoe timbak, lheueh poh 11 malam. Arti lheueh, baru selamat. Selamat kamoe keudeh daerah Alue Garot. Kejadian ditimbak di daerah Dusun Karet. Ha, saksi nyang mantong udeb nyan na jeuet keu DPR siat. Doli Paloh. Ha? Bak Doli Paloh jeuet neutanyong. Dan Pak Doli sendiri geubantah haba lôn, lôn peugah, hana nyan, hana peue-peue meuran. Ilôn di Filipina barokon lôn syuting prang, hana peue-peue. Ternyata ketika ditembak, Doli Paloh nyang na tinggai droe sagai. Ha? HP dua boh rhot, ipatu teusuet, dompet teusuet, péng rhot. Jadi kan hana nyang geupeugah nyan, maka berhati-hatilah. Jadi bék tanggap musoh nyoe leumoh, bék tanggap musoh nyoe meuseutia beutôi-beutôi ngon geutanyoe. Jadi harus berhati-hati. Nyoe keuh lôn bi peucaya, tapi beuhati-hati. Nyang ineuk teken mantong ilanggar, itimbak teuh. Peue lom nyoe nyang ka lheueh teken. Kana lam reugam awaknyan mandum. Jadi beuhati-hati. Terutama sekali perkara persoalan agama. Jadi, perkara agama jeuet tameudong karena nyoe dilindungi lé undang-undang. Aceh adalah bahagian dari Negara Kesatuan Republik Indonesia, tapi Aceh punya undang-undang khusus dan istimewa yang hana dimiliki oleh daerah lain. Jadi, sebagai closing terakhir lôn, lôn harap bak ureuëng droen DPR, siapapun, pukul ketua fraksi, ketua komisi, ketua DPR, neutanggapi, neurespon, neugeureutok sigoe menteri nyan. Bék jak peugeusé-peugeusé uroe lahé Nabi. Ya, jadi geulaknat mandum. Maka uroe nyoe berbahagialah kepada kaum muslimin dan muslimat uroe lahé Nabi. Uroe nyoe thon gajah. Uroe teuntra Abrahah jak peuhanco Ka'bah hana berhasil. Habéh buet kicém ababil. Nyan ateueh peurintah Allah. Di bak kayée nyang ka maté udeb lom karena uroe lahé Nabi. Keureuma, boh keureuma nyang hana muboh meureuka muboh lom. Kaméng-kaméng ka abéh sakét, sehat mandum. Nyang benci keu uroe lahé Nabi, saboh golongan sagai, saboh keulompok, keulompok Iblih. Mandum bahagia. Abu Lahab bahagia keu uroe lahé Nabi. Ha, peu kheueh menteri nyan Abu Lahab? Peu kheueh menteri nyan keulompok Iblih? Ka idrop ka idrop geuh. Payah lôn peugah nyoe supaya ureuëng droen beutingat nyoe. Jadi, meunyoe neubiarkan atra nyoe, ukeue akan teujadi lom. Ipeugeusé uroe raya. Ha? Ipeugeusé nyoe, ipeugeusé jih. Persoalan Islam, persoalan uroe-uroe rayeuk umat Islam, hari-hari besar Islam, itijak kotak-katik. Ha? Nyoe hana berbicara keu agama laén. Nyoe lôn peugah haba dalam konteks agama Islam, umat Islam. Laku lôn ureuëng Islam, ureuëng Aceh. Ha, dan salah sidroe ureuëng nyang sepakat dengan perdamaian Aceh. Saya salah seorang warga Aceh yang sepakat dengan perdamaian Aceh. Jadi, lebih dan kurang saya mohon maaf, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Lôn peugah haba nyoe hana tujuan laén, hanyalah lôn peuingat ureuëng droeneuh. Mungkin karena kesibukan-kesibukan, tuwoe neuh hal-hal yang menyangkut dengan agama geutanyoe yang dilecehkan. Menurut pemikiran lôn, digeser uroe-uroe rayeuk Islam, uroe-uroe hari-hari besar Islam, itu bagian dari pelecehan. Makanya, tolong direspon, ya, tolong neutegur. Yang terkhusus kepada Ketua DPR Aceh yang na di Banda Aceh. Terima kasih, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.